Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malekum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faza fawzan azima. Eyyühen nas ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fawzan azîmâ. Eyyühen nas, kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzu billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmanirrahîm, Ve etimmul hacce vel umrete lillâh. Ve kâle Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Umratun fî Ramazan te'dilu umraten ev hacceten ma'i. Sadaka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, bizim dinimizde bir sıra ibadetler bar. Bazı ibadetler boyun borcumuz olğan ibadetlerdir. Bazı ibadetlerni Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü yapıp bizlerge tevsiye etken. Böyle ibadetlerden, Peyğamberimizniñ yapıp bizge tevsiye etken ibadetlerden birisi, kiçik hac ya da ufaq hac aytqanı ümre ibadeti bunıñ içine kirmekte. Ümre ibadeti Kâbeni ziyaret ve tavaf etmek içün o taraflarğa, muqaddes topraqlarğa barmaq demektir. Mekkege, Meşid-i Haramğa barmaq demektir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz Allahu Teala Baqara suresiniñ 196-cı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Hacnı ve ümreni Allah içün tam yapıñız, emir şeklinde. Ona köre de, bu ayet-i kerimege esaslanıp, alimlerimiz ayta, er bir insan ömründe bir kere şu ümre ibadetini hacılıqtan ğayrı da yapmaq kerek. Bazı mezeplerge köre, mesele, Şafi ve Hanbeli mezeplerine köre, ümreni hac kibi ömürde bir kere yapmaq farz olğan bir ibadettir. Diger mezheplerde, bizim Hanefi mezhebimizde ve Maliki mezhebimizde, ümre ibadetini ömürde bir kere yapmaq sünnet-i müekkededir. Yani Peyğamberimizniñ tevsiye etkeni sünnet, küçlü quvet, quvetli sünnet olğan bir ibadettir. Ve buna esaslanaraq, sağlığı, vaqtı ve malı, maddiy alı, parası, qazançı yerinde olğan musulmannıñ şu ümre ibadetini ya hacnen beraber, ya da ayrı olaraq yapması, ömürinde bir kere yapması Rabbimizniñ talabıdır ve güzel bir amel olacaqtır, sayğılı cemaat-ı müslimin. Dinimizniñ, İslâm dininiñ beş temel ibadetlerden biri olğan hacılıq, hac ibadeti, ancaq hac mevsiminde yapıla. Yani onıñ vaqtı, künleri bellidir. Arefe kününde ve Qurban bayramınıñ künlerinde yapıla. Ümre ibadetini ise yılnıñ er bir vaqtında yapmaq mümkün, sadece bayram künlerinde yapmağa olmay. Oraza bayramınıñ birinci kününde ve Qurban bayramınıñ bütün dört künü içinde ümre yapılmay. Qalğan yıl boyunca başqa bütün künlerde ümre ibadetini yerine ketirmek mümkündir. Ümre ibadeti aytqanımız kibi, Hacılıqta olğanı kibi Mekkege barmaq, Mekkede Mescid-i Haramnıñ ortasında olğan Kâbeniñ etrafında tavaf etmek, yedi kere aylanmaq ve bundan soñra Safa ve Merva töpeleri arasında say yapmaq, yedi kere qatnamaqtır. Ve, körgenimiz kibi, hacda olğanı dayın, ilâve başqa ibadetler yoqtır ümrede. Yani, meselâ, Muzdelifede qalmaq ya da Arafatta vaqfe yapmaq, şeytan taşlamaq, Minada qalmaq kibi areketler yoq. Sadece tavaf ve say. Bunıñ fazileti aqqında, yani ümre ibadetiniñ fazileti aqqında bir çoq Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri bar. Misal olaraq ketirsek, Muttafaqun aleyh olğan Buharide ve Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Ümre ibadeti daa soñraki bir ümrege qadar işlenecek günahlarğa keffarettir, yani günahlarnı bağışlata, günahlarnıñ bağışlanmasına sebep ola eki ümre arasında. Mebrur hacnıñ qarşılığı ise, Allahu Teala tarafından qabul etilgen hacnıñ qarşılığı ise yalıñız cennettir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizide ve Nesaide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Hac ve ümreni beraber yapıñız, çünki hac ve ümre günahlarnı ve fuqarelikni yoq ete. Köpük, sabun köpügi, demir, altın ve kümüşniñ kirini ve totunı yoq etkeni kibi. Qabul etilgen hacnıñ savabı ise yalıñız cennettir, kene tekrar etip ayta Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bizler içün eñ güzel misal er bir saada bizim Peyğamberimizdir, elbet. Ve şu meselede de, ümre yapmaq meselesinde, ümreni nasıl yapmaq kerek olğanını bizge köstergen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemdir. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz aqqında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört kere ümre yaptı. Hudeybiye ümresi, bir soñraki yıl qaza ümresi, Zilkade ayı sebebinden Cirani ümresini yaptı üçünci olaraq ve soñ olaraq da veda haccınen beraber yapqanı ümre, dey. Diger bir hadis-i şerifte ise böyle pek meraqlı bir husus qayd etilmekte. Kene muttefaqun aleyh olğan Buharide, Müslimde, Kutubu Sittede keçken bir sahih hadiste kene Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Ramazan ayında yapılğan ümre tam bir hac sayıla ya da mennen beraber yapılğan bir hacnıñ yerini tuta. İşte, bu hadistke esaslanaraq biz köremiz ki, Peyğamberimizniñ aytqanı ne, sayğılı cemaat? Ramazan ayında, ayrı olaraq Ramazan ayında yapılğan ümreniñ degeri daa ziyade, hacılıq savabına teñ kele, em de Peyğamberimiznen yapılğan ümre, Peyğamberimiznen beraber yapılğan bir hac savabına yetmesi mümkündir, teñ olması mümkün. Oña köre, sayğılı cemaat, Eskiden berli musulmanlar şu hadiske, buna oşağan hadislerge esaslanaraq, Ramazan ayında muqaddes topraqlarğa, Mekkege, Medinege barıp, şu ümre em de başqa ibadetlerni o muqaddes yerlerde becermege tırışqanlar. Ona köre kim de kim bunı yapmağa istese, demek ki, bu şimdiden azırlıq yapmaq kerek, elbet. Yüce Rabbimiz Bu savapqa nail olmağa er birimizge nasip eylesin. Amin. Bir de bir ilânımız bar. Mübarek Ramazan ayı yaqınlaştı. Bütün Qırım boyunca inşallah musulmanlar oraza tutacaq, musulmanlar iftarlar berecek ve bizim camimizde de, Kebir camide er kün inşallah İftar sofraları qurulacaq, er kün 250 kişilik tahminen iftarlar yapılacaq ve oña köre kim de kim böyle iftar keçirmege istese, buyursın, müftiyatımızğa muracaat etsin. Bir iftarnıñ keçirilmesi içün 50 biñ kerek. 50 biñge 250 kişilik iftar yapılacaq, inşallah. Eger bir de bir insan Yani bu qadarını degil de, men bir qısımını qapatmağa isteyim, bir qaç adamnen beraber yapmağa isteyim dese, böyle de olması mümkün. Ya da bazı insanlar belki aytar, men bir insannıñ iftarını qapatmağa isteyim, işte 250 kişilik meselâ ya da 200 kişilik ne qadar olsa, 250 mi, 300 kümüş berer, Müftiyatqa ve ondan soñra o paralar qoşulıp bir iftar keçirilir. Ona köre böyle iftar bermek savabına nail olmağa istegenler olsa, müftiyatımızğa muracaat etmeleri mümkündir. Em de bunı hatırlatayıq, sayğılı cemaat, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ güzel bir hadisi bar ve Peyğamberimiz anda buyura, Bir kimse oraza tutqan kimsege iftar berse, onı aşatsa, sanki bu oraza tutqan kimseniñ savabını alır, yani sanki degil de, savabını alır, sanki özü eki kere ziyade oraza tutqanı kibi, eki kere ziyade savabını alır. Yani oraza tutqan kişini, kişiniñ qazanğanı savabı qadar savap qazanır ve oraza tutqannıñ savabından bir şey eksilmez, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre, Ramazan ayında tırışayıq, bir-birimizni iftarğa çağırayıq, evimizde olsunmı, başqa yerde olsunmı. Ve böyle imkânlardan biri şu camide ya da başqa camilerde iftarlarğa qoşulmaqtır. Allahu Teala er birimizge güzel, aman-esenlik içinde Ramazan ayına yetmege, daa soñra bayramlarğa yetmege, Ramazan ayını eñ güzel şekilde keçirmege ve qalğan Şaban ayınıñ qalğan künlerini bereketlenmesini Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin. Er birimizge musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. Vardallahu an hulefa'l arba'a, Ebi Bekri ve Umar ve Osman ve Ali, ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin ve anna ma'hum ba'ffike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Vahmi havzete din ve demir a'da'ed din. Ve ellif beyne kulubil muslimin. Ve vahid sufufahum. Ve cema'a kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Ve ansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecma'in. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu Rabbunel a'la ve eqimus salah.